Five persons don dey confirmed dead and plenty others wunjure from plenty degrees of wunjure from renewed clash between farmers and herdsmen inside Nasarawa State. The skirmish shele for border community inside the Keana local government area for the state for inside this weekend wey pass. And one source yarn our correspondent say the problem start when some Fulani herdsmen bin beat up one woman for the farm and they come overpower one man wey bin come to help her. Tiv youth wey dey for vengeance mission clash with the Fulani men wey run, but later dem return to kill two women. Na the source yarn this one. The Nasarawa State chairman of Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Obodo Naija, Makban, Hussaini Mohammed, for im part, yarn say three of im men dey killed for the clash. Keana Council Chair Adamu Adigiza confirm this attack, plus say the council dey do everything wey dem fit about this matter. And to still discuss this matter with us, na still our safety consultant wey we dey yarn with via Skype, Mr. Ehi. Mr. Ehi, thank you say you wait for this small question wey we wan still ask you about this matter. Wetin be your reaction for this Benue matter and this herdsmen wey go kill people inside the farm? That matter, e don pass everybody mouth. No be today e start. Na true. And wetin I no understand na the silence of government over this issue. This herdsmen and farmers matter, e don reach time wey be say dem go call table, everybody go sit down, make dem discuss am, because people wey don die for this issue, e don too much. Na true. I understand say scarcity of resources na im dey cause all this wahala. Herdsmen, dem no see enough land make dem take feed their cow. Farmers, dem need land make dem take make their farm. But you no see enough grass take feed your cow, no mean say you come collect, go into person farm, your cow dey chop person, wetin person take time plant, and the person talk, una kill am. Which kind life be that one? I think say e don reach time wey be say government, dem go call everybody come out, make dem sit down, make dem discuss this issue, because lives wey we don lost for this country over this herdsmen and farmer issue, we dey no fit count am. This herdsmen and farmer matter, dem kill here, dem go this farm, dem do this badness there. E don too plenty. So wetin go just be your advice? Wetin you feel say fit be solution wey fit help this matter? Because the badness, e don too plenty. For me, make government first go back to the drawing board. Okay. Why e be say when we dey grow up around 1970, 1980, we no hear this issue? 1965, e get one grazing policy wey dem put up for northern region. And that grazing policy, na government na dey get am. So with that policy, every grazing land wey dem get for that place, government na dey take care of am. Dem dey give herdsmen place where dem for feed their cow. Dem dey help the herdsmen dey vaccinate their cow. But government wey we get today don forget all those things. So herdsmen, dem no get where dem for feed their cow. So dem got to look for where dem go enter, go encroach into person land to get food for their cow. Na make government go back to drawing board. If this thing no dey before 1980 something, 1970 something, look through wetin we dey do wrong wey dey bring this gbege come. Make dem look am, address those issues, because no be to dey address surface issue. Surface issue, e no dey last. Na when dem address issue from the root, where we for miss this issue, make dem go back, look at those issues. That grazing law wey dem get for northern region, because most of these herdsmen, na north dem for come. Their grazing land, grazing policy and grazing land dem give them, all of them don die. Make government revisit that policy. Dem do wetin our government wey first dey there that time do, wey be say these herdsmen, dem no come, dey enter people land, dey chop their plants and dey kill the owners of the farm. That na one very important thing we go do in going forward. Na so, but as this cattle herdsmen, dem dey waka piom, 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 dey go for one place to the other. How you take see this one? E no better make dem just stay for one place, dey feed their cow dem, or wetin you feel? Wetin dem dey do be say, when their cow chop food comot, chop grass wey dey this place finish, dem move go another place. Na im make dem dey call them herdsmen. Their nyash no dey stay one place. Dem must dey move, and dem got to move. So, but e dey risky for everybody, because even no be only here, even for Edo State, we don dey see those kind things. Delta State, we don dey see those kind things now. Even Onitsha, we don dey see those kind things now. Make government, because e no good as cow dey scatter for everywhere for across the whole country. E be like say dem no get law for this country again. But wetin dey pain me for this matter be say government dey keep quiet, dey look them. Na only government, na dem fit call these people to order. Sure. But when government keep quiet, dem no talk anything. Wey be say the herdsmen and cow, dem go about one place to the other. Dem carry people farm, dem kill people. If government no talk, e be like say government dey give approval. But make government talk on this issue, make we get lasting solution at once, make everybody rest. Person wey dey take care of cow, you get your own land wey e for dey give cow food. Farmer wey take time farm, e go fit wait, fit get the food wey e go harvest. But when be say farmer go farm, person go bring cow come, e go chop am. The person, e no fit, if e talk, dem kill am. Come on, which kind country be this now? Na true. Make dem fix this issue because blood don too run for ground over this matter. Na true, Mr. Ehi. E get one word wey you talk, one statement wey you just talk now, now say, e go good, make dem hammer this matter once and for all, so that dem no go dey, this badness, e go stop once and for all. So as safety expert wey you be, wetin you go advise people, wey this thing dey affect, when dem dey enter farm and this thing dey affect them, wey dey stay for the bad, bad area wey this thing dey always dey happen? Wetin you go advise, like, people for Benue and other places where this thing dey happen? Wetin you go advise the farmers? For me, person wey get life, na im dey talk about tomorrow. True. If dem come your farm, you see dem say dem come your farm, no wait to fight. Because, I mean, two wrong no dey make right. When you wait to fight, dem go kill again, blood go dey ground. So if you see dem for your farm, run. Wetin dem wan chop? I know say na money you spend take plant that farm, but your life dey more valuable than those crops wey dem go chop. No attack dem, because all these herdsmen, I don hear say dem dey go with guns, dey go with knives. Herdsmen wey we know before we dey grow up, na only bow and arrow dem dey carry at most. But now herdsmen dey go with gun. That no be herdsmen again. And you wey go farm, na only cutlass you get. You no fit withstand them. They will kill you. So, once you see that kind thing, no wait, run. Because even for Edo State now, when I hear say they also dey do those kind things, if they see them for farm, everybody don take to their heels, make dem run, because person wey dey life, na im dey wait to plant farm for tomorrow. Na true. As you don yarn all this informate, so, Mister Ehi, you too much. E show say you sabi book well, well on top this safety matter, where you be expert. I dey try, I dey try. So, I make you get better day. Thank you so much. I appreciate you. Now, well done, no.